Moyega o Madaraka boigo nigo okorekana ase ekaunti ya Nyamira ase ochengerwa ase chinsemo chia Riabore omoyega oragwa nomo county commissioner omoyia bwe ekaunti eyio ase boigo abarai aa korwa ase ekaunti eyio banyara bagoikerana ase omoyega oyo iga orenge nekerenga kiogokina chisemi ime yense. Nigo eserekari ye ekaunti ya Nyamira yarire eira yogochia gosiira chisemi ase abananchi basegetirwe kobwatesi chisera chieserekari. Oriketwe Polycarp Okara noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Omoyega oyo iga omodaraka bwa emerongo etano nomo na etato nigo okorekana ime y'ecounty ya Nyamira chinsemo chia Riabore eward ye Rigoma. Omoyega oyo onyara koba goikeranwa amo nomo county commissioner korwa ase ecounty ya Nyamira omoyia oyio omanyekanete buna Lempari Marjo. Na abarai bande korwa ase eserekari enene amo ne county abwo bachengera ebitambo kera ense iga ya Kenya yaakire gesa konyora obosibore bwaye. Ripoti kati kwa bag anaibeba kwa mkono na kukimbia speed mpaka nyumbani, lakini wakati mwanafunzi amefanya vibaya anafika nyumbani jioni na report card. Mzazi akimuuliza wapi report card, anasema hatukupewa, mtaenda kupewa feasting day. So msipoona hao viongozi hapa mjue report card imekuwa very dirty. Omoyega oyo iga orenge nekerenga gi'ogokina chisemi ime y'ense. Iga eserekari y'ecounty ya Nyamira yarure ase egeto gochia ase okogenderera gosira chisemi naende nase okoroisia ebirasi biria bia ECD, okobwatoka chibursary, egati y'amasomo ande ase eng'ana yabwatokwa goetera ase omowaziri bwe chisemi korwa ase ecounty ya Nyamira Emily Ongaga ase oria ng'a amache konyara koba bakogenderera gosira chisemi naende okobwatokwa omorobori bw'erongori gochia ase abana abake ba ECD. Besides improving learning infrastructure, my administration considered it important to introduce the school meals program for ECD learners. The Uji Afya Masomo Bora program is offering fortified and nutritious cup of uji to 35,000 children in all 408 public schools in Nyamira County. Eronge, Nyatsieko ECD centers and construction of toilets in Mong'oni and Kewanda ECD centers in Rigoma Ward. Ase ensemo yaye omoMCA bw'Wadera ye Rigoma omosike Nyambega Gisesa nigo aria eira ng'a nachikonyara koba gakogenderera goikerania amagenderero ime ye Wadega ye Rigoma anene aria atungetie abisi yaye. Through the municipality, tunafungua ofisi za municipality iga iga ase etown yaito ya Metamayo. Already tumejenga social hall na ofisi za revenue zinaenda huko ndio watu wetu wasaidike. Gavana Nyaribo amesema hivi atatupea shamba twagachorwe police station through pia Keroka municipality. Gavana amesema etown yaito ya Metamaywa neche chitaya asa onsi mpaka Keroka erinde rutware oborabu. Nishukuru pia national government kwa ya Mheshimiwa Ruto kwa ile mambo ya barabara ya lami, barabara ya lami ambayo itatoka Metamaywa iende Masera ende Nyabugoye irane Mochenwa ende Riesune ende mpaka guchi Esani. Egati y'abaraiya ao ao goikerana ase aiga nigo baganirie goikeranerigwa amagenderero na koria eira ng'a mbachikonyara koba bakobwatanera amo neserekari erio gokinia orogongo. Mister County Commissioner, you were here several times. I met you in Kisumu in your office. You are a good man. Mine is to welcome you. We are going to work with you. We are going to partner with you in matter of development and security. Omwere oye abananchi nigo bagente koba gosegetwa kobwata ase eserekari, naende ne gosira chisera chi'eserekari, egati yabo okobwata ebibande naboigo ne chikura buna enchera eyemo y'okweruberia bose omochori obonene, egento koreng'ana amo nomo county commissioner agente koba gagosingera abananchi boigo kobwatera omoroberi ocha koboko erio banyore obogwenia ase obwororo. SHA at certain levels huduma ni free, lakini kama umejisajili. Shida ya SHA tu ilikuwa ni service providers wako na shida. Hata mimi mwenyewe nimewahi kuwa victim, mtu ananiambia mpaka ulipe cash. Na siku hiyo nilikuwa na mgonjwa, shida yake haikuwa kubwa sana. Ginkoripoti nigetosini kia obwanchete kia Getembe korwa iga ase ensemo echiga chia Riobore eward iga ya Rigoma ebunge ne ya Bogetutu bwa Masaba ecounty iga ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.